Good morning, sangkay! Another morning, another day, another blessing. Balitaw, good morning, good morning. Maupay nga adlaw, sangkay. Maupay nga aga, maupay nga aga-aga, sangkay. Adi na akon isda, pakita ko la. Thank you, Lord, han grasya. Bisan diri tanto kadamo, pero okay na. Thank you, thank you. Salamat ha iyo mga kasangkayan ko nga nagkukulaw, an ak mga patod dida. Thank you. Adto gihapon followers ko, thank you, thank you ha iyo. Sige ha, kay diri tanto kalaba. Kay ako la ngani dinali-dali. Maupay na la nga morning. Pati gihapon adton mga OFW, maupay nga morning. Mga padi-madi ko, maupay nga morning. Pakita ko la an ak isda, amo la an ak isda, pero okay na. Damo sangkay it kilawon, tara sangkay, pagkilaw kita. Thank you, Lord, han grasya. Thank you, Lord, han morning nga maupay. Thank you, thank you, thank you. Salamat, sangkay, han imo pagkulaw. Damo nga salamat. Thank you, sangkay. Maupay nga morning, sangkay. Tara, sangkay. Adi la kan na-standby didi tigad dagat. Adi, waray ko ginbibinuhat. Ini nga akon mga video, ak na la gindinurdurugtong. Tara, sangkay. Maupay na la nga kulop han ak mga patod dida. Han ngatanan na la nga nagkukulaw, maupay nga kulop. Pati an ak followers, maupay nga kulop. Kay ada ak pipinurukoy yana didi higad hit dagat. Maupay nga kulop gihapon han adton ak mga padi-madi. Maupay nga kulop pati gihapon adton mga OFW. Maupay nga kulop ha iyo, sangkay. Tara, standby la anay kita didi. Kay adi ak gin-standbyon higad dagat. Daw sangkay, thank you han imo pagkulaw ha. Damo nga salamat ha im. Ak la dinali-dali pag-video ha. Para la niyo makita dida. Sige sangkay ha. Maupay na la nga kulop, sangkay. Thank you ha. Thank you. Thank you, sangkay. Thank you han iyo pagkulaw, mga sangkay ko. Thank you. Maupay nga gab-i, sangkay. Man, sangkay, may ko ipapakita nga bahbahan. Kakaiba it iya color, man. Violet. Di sugad han iba nga mga bahbahan nga akon ipapakita nga medyo brown. Ini hiya, man. May ko ipapakita nga usa sa iton color ni didi kadam-an. Ini talagsa la ini didi. Di ko indamo hiya nga color it bahbahan. Sangkay, maupay na la nga gab-i ha imo han pagkulaw. Han ngatanan na la nga nagkukulaw, mga kasangkayan, maupay nga gab-i. Damo nga salamat ha iyo hadton iyo pagkulaw. Adi nga ak papakita an usa ini. Amo ini it damo hin didi. Common, kumbaga kuan. Common hiya man, sangkay. Maupay na la daman nga gab-i han ak mga patod dida. Han ngatanan na la, pati gihapon ak followers, maupay nga gab-i. Pati gihapon mga OFW. Pati gihapon hadton ak mga padi-madi, maupay nga gab-i. Damo nga salamat. Damo nga salamat hadton iyo pagkulaw. Thank you, sangkay.